Horas malihita di hamba nami doat inanami nang di bagasan tikion di patupa huriat tadu partangan week nang pe di bagasan virtual alani situasi doat kondisi saunari di bangso doat negara tahun sian hami saluhut parhaladun huriata pasahaton selamat malam sialumma di hita adorang setapuka partanya ngata jumul mahita martang yang nahohom. Amin. Mari mahita nomor 125 ayat sada dot ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di perbadia, na mapalangi dohotan on. Amin. Semononin na Tuhan Jehova, yang go halak partigori mangulu do binahen ni parsihoton na marhapor siaon, alay anggo di halak parjahat, dangarong hasanangan na, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudusan sailehon jala patubu malihami haporsiaon nasitong tabay mahaporsiaon nami ganupari asalam tuhu lehon malihami holong ni roha naso marpangasi asa holong roha nami liho dohot didongan nami jolma lehon dihami pakirimon na mangulu asa marlas ni roha hami mabayan lomo ni rohami say uluy mapangiluan nami ale alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema hata di bata nagbeturpuk epistel di partangnya ngata di budarion imanatar surat di 2 Samuel bidusada memukamai sian ayat 10 1 ayat 27 tajahama secara responsoria. Dungi diadukon si Daud ma edde adungon mananangi si Saul do si Jonathan anak nai. Laos didokon ikon ajar monoton doi tu halap Juda edde andung taringot tusio idama tarsurat doi di bagasan pustahan halap nabunar. Oleh hamuliau ni Israel nung ngamate tartulang hamu di atas ni akar biamu magoponai tung maragean akka ulu balang unang nian di Papua baritai digat unang manian di baritahon di aka alamani askalon
asa unang malas ni roha akaburu Palestin, unang marolok-olok akaburu ni halak pakdu. Hamu ale dolok Gilboa, sayunang manian adong nabur manetek tuhamu manang udan madabu, manang hauma patumonaan, ay disido hude dekon ni lebu-lebu ni akka ulu balang bolon, lebu-lebu ni si Saul, hira naso miniahan marhite-hite miak. Naso lumulak nian sior ni sis Jonathan, so martubul sian muda ni akka namaragiam. Siat tabu-tabunya kau balang, podang ni si Saul pedang dan bulak putih so martubul. Oe ale Saul dohot Jonathan, akan ahina holongan jala hasudungan ni roha, tagan di ngulu nasida, jala di hamatean nasida pe, dan siram nasida, dumoras do nasida sian pidong Raja Wali, jala gumogo sian singa. Amu ale bu Israel, tatangi samu si Saul nama loson tuhamu aka ulos surta. Nama bain payanmu marjagar-jagar sian sewe. Mago ponai tung maragean aka ulu barang ni tonga-tonga ni tonga totangan nunga tung mate tartulang si Jonathan di atas rabiami. Yale Jonathan alian masih masak rohaku pasari-sari panagimi tung hasudungan ni rohaku situ tudoh lomoan rohaku mida holong ni roham diau asa mida holong ni roha ni parupuan. Mago ponai tung maragian akka ulu barang jala mago akka parhohas tu hamusuan ido sahatna martua do akan atumangion hatani libata jala na piopsa. Amen. Mari dimahita nomor 227 ayat sada tabatulu. Martang yang mahita alia manami na marhabangsa di bono gijang mulai ati godang Tuhan husombahun hami tuho sahatu bagasan partikianon tutu Tuhan totong do diramoti ho ngulu nami tarlungo biali Tuhan di bagasan bornginon di nama saur hami di nama muji-muji guarmu nabadiye ali Tuhan neng tangi hono nami mahatami ho mana mengajari-jari hami ali Tuhan ho mana mian di bagasan roha nang pikiran nami
Asago itu tu hatami waktu si hami, terlungubi ulaun hami marhite ulu nami si ganup ari. Tangihon ma Tuhan pangiduan namion, di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Horas madihita saluhuna amanami dohot inanami, hatani debata di partangyang hata tikion, imana tersurat di buku 2 Korintus 8 ayat 7 sahatu ayat 15. Tajahama secara responsoria 2 Korintus 8 ayat 7 sahatu ayat 15. Alai songon hasurungan muna di nasaluhut, di haporsiaon, di hata, di parbinotoan, di nasa haringgason, di pakaholongi muna di hami, naing songonima hasurungan muna nang di ulaun asini rohaun. Dada songon paksa hataki, naing ujioku dotahe sitong ni holong ni rohamuna, tumi bakon pakaburjuhon ni akadongan. Ai di boto hamudo asini rohani Tuhatai Yesus Kristus, nama murahian gabi pogus alani hamu, asa gabi mangura hamu hinor honni pogus nai. Odo turgas sianau, na patut dui di hamu, ai hamu jumolo hian siana tauni, buka nang na patupahon nang na tumahi. Asa patulus hamuma nuaeng nang na patupahon, asa songon riko ni roha lahu tumahi, songonima na patupahon hombar tunadapot. Ai molo adong rikot ni roha, halas honoton do nadapot, datum salku sia nadapot. Ai dada naing haporsuhon di hamu, hasonangan ia didongan, naing masih padosan manian. Anggo sonari ditomu-tomu nalubi na dihamu manang kurang dinasida. Asa ditomu-tomu nang nalubi na dinasida na kurang dihamu. Asa gabidos. Hombar tuna tersurat, si peop na gudang dang marlobi-lobi, jala si peop nautik dang hurangan. Ima sahatna. Dihamuna amanami, inanami, songoni akan apa sebulung na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus. Sahalak Bunda Teresia, di bagasan parnguluanna pola do ditadikon saluhut aka artana, ditadikon salut akan adong di ibana, lahu ibana tu inganan manang tu daerah terpencil, ima daerah na pogos. Jala tujuan di ibana ima lahu mangurupi nasida, mangurupi akan nasomargelok, mangurupi akan napogos, namarsahit, dohot, nasomarama, nasomarina. Pangurupion na dipatupa Bunda Teresia, sasitong na taridai, ala na mangulu do holong di Kristus, di bagasan, ibana. Jala saluhut jonma na diportibion, molo nunga mangulu holong di Kristus di bagasan moluna, ikut do ibana tutu, gabe pangurupi di donganna sian nasa tolak ni guguna. Dihita saluhuna manami dohot inanami, di bagasan turpuk jamitaun, Apostel Paulus paingoton ruas di Huria Korintus, asa patupahon pangurupion, tu akan narikot siurupan. Terlungubi ma tu hala Kristen adong di Yerusalem, di bagasan partikiani, na mengalami hapogoson, dohot na mengalami aturaparon nasida. Jala dorang sodieton, takas do Apostel Paulus, mangurupi Huria nadong di Makedonia. Tentu dada ala namar lobi-lobi ibana, dada ala namar lobi-lobi nasida. Alai ala adong do, jala alamian do holong niribata, jala ido nama ngojar ibana, patupahon pangrupion di bagasan lasni roha. Jala ido na disosoi si Paulus tu Huria Korintus, asa dohot nasida lahu mangrupi Huria di Makedonia. Jala di ayat itu takas didokon Apostel Paulusi, takas ditada nasida hasurungan di Huria Korintus, ima marhite ayat itu dirok kondisi,
alai songon hasurungan muna dina saluhut, di haporsiaon, di hata, di parbinotoan, di nasa haringgason, di pakaholongi muna di hami, naeng songoni hasurungan muna, nang di ulaun asini roha. Lapatan na jumulu do nasida majalo Tuhani, gudang surung-surung di nasida, di nang majalo Tuhani. Alai di aka gudang di surung-surung nasidai, tadi damanian ulaun asini roha di Huria Korintusi. Ulaun asini roha naboi mangurupi nakajolma naso margello. Jala di ayat napawaluhon di dok apostel muse. Dari songon napaksa hataki. Naing ujiok kudu tahe sitong di holong ni roha muna. Tumibakon pakaburjuhon muna di dongan. Lapatan na amanginang taida dumarhite terpujami taon. Dang na mamaksa yang gosi Paulus. Tuhuria Korintusi. Asa ulo na sida mangurupi. Dang na adong unsur paksaan. Ala tutu ulaun molo na diojar ni keterpaksaan. Tutu dang marlapatani. Molo tau rupi dong atas sian rasa keterpaksaan. Dang adong ipolani. Molo marbut ungut hita mangurupi dong ata. Dang adong ipolani. Si Paulus ulan penguton na sida. Dang na mamaksa. Asa diingo na sida. Songo dia balgani rohani Yesus Kristus. Songo dia balgani holong di Yesus Kristus. Na naung dijalo Huria Korintus. Alani dihita saluna ruas ni Huriata. Molo mangurupi. Molo tapatupa pangurupion. Unang manian sian ungut-ungut. Unang maadong na marungut-ungut. Alai sian tulus ni rohatama tapatupai. Jalani dia napa siahon dirokon terpuk taon. Ai diboto hamudo asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Nama murahian gabi pogos alani hamu. Asa gabi mamora hamu hinorhoni pogos nai. Dipaingo do tuhita amanginang marhite terpukon. Kristus nagok hamurauni. Alai ditadikod doi ro ibana tu pertibion. Ditinggalhon ibana hamuriaonna. Ditadikon ibana salut aka hamuronna. Asa salut hita. Asa salut jolma na pogos. Di bagasan hadusonna. Di bagasan partodionna. Asa gabe di pangora. Olo Yesus gabi marlea. Olo ibana mate di hau pinarsilang. Asa unang hona be aka jolma pardusai. Asa unang hona hita saluhuna. Ido na ikon taingot di bagasan parnguluata. Jala ido na tahong latehon. Buasa hita mangulahon nadinggan. Buasa hita mangurupi aka dongata na somargeloki. Dihita saluna ruas ni Huria amanami nanami. Songoni nang akan apo sebulong. Marhite topik jamita taon. Didok tuhita marsiurupan. Di bagasan holong. Songon dia do amanginang halak na marsiurupan di bagasan holong. Molo di zaman naujui. Adong do istilah serikat tolong menolong. Adong do tradisi marsiadapari. Marsiurupan. Alai molo taida di partikian sonari amanginang. Nunga pudar hasomarani. Nunga pudar tradisi i. Nga maul bejupang. Ngulu na marsiurupan. Tarsongon marsiadapari. Turpukon tuhuria Korintus nang tuhita. Saluhutna ima gambaran. Pangalaho na masa ditikyon. Naung adong hiado tahi ni Huria Korintus law mangurupi. Alai gabe dan jadi mangurupi nasido. Hidumbahin di pengot aposteli nasida. Asa nasida olo mangurupi. Hombar tu holong ni debata. Hombar nang olo Yesus makokop. Nang mamurahian.
nang ro ibana maninggal hon hasangaponna ulu ibana lea mate di hau penersilang nang songoni maholong miro hatta di tonga-tonga ni dongata termuobi na patut siurupota dihita seluna amanginang marhita ay 12 do di ay 10 tului musay dirokon ay molo adong rikot ni roha halasono do nadapot datung salpus yan nadapot ay dada naing hapursuhon di hamu hasonangan iya didongan naing masih padusan ma nian alani konsep marsiurupan na binahin ni Apostol Paulus ima konsep kesetaraan asa unang manian adong nama mura di bagasan pardagingon na alai pogos di bagasan partodion na asa unang manian adong namora alai dang peduli jeladang olo mangurupi na pogos alai konsep na pinasaha ni apostolon ikon seimbang pangurupion na tapatupa di bagasan parnguluat ta amanginang ima hataridaan ni naumian holong ni Yesus dihita mangurupi akadongan unang ma asa mangigil balos unang ma adong motivasi na asing asa dipasangap hita asa dipuji manang disanjung hita rupani unang mai nagabi motivasi ta alai didokon di bagasan terpukon sangon dia do halak na marsiurupan di bagasan holong marhite jamitaon didokon na perjolo tapatupa ma pangurupion tudongata tanpa mencari keuntungan konsep ni halak na marsiloleon ima ala nunga jumolo ibana majalo siad debata jadi unang ma diigil ibana unang mataigil balosna sian akan natapatupai halak na mangigil balos na setimpal tu akan nadinggan na niulana berarti ipa tuduhon na pogos dope haporsyaon na dia masih miskin di dalam iman ketika kita masih mengharapkan balasan dari setiap perbuatan baik yang kita lakukan itu menunjukkan bahwa kita masih miskin di dalam iman. Kita memberi tentu karena kita sudah kaya akan iman. Dan kita harus menyadari bahwa pemberian kita itu tidak sebanding dengan pemberian anugerah Tuhan kepada kita. Itu tidak sebanding dengan kasih Kristus yang besar kepada kita, yang telah memberikan kita kehidupan yang kekal. Jalai kontai ngok doa manginang hamuraun na adong dihitai akan adong na tatiop di portibion dada boy i paluahon hita dada boy i menjamin hita laho madapot hangoluan sisa liling nililing nai ay holan mudar ni Kristus do na boy paluahon hita alani ganup halak na ulo mangurupi dongan na ima halak nang mangulu holong ni Kristus di bagasan nguluna. Napaduahon amanginang songon dia do halak na marsiurupan di bagasan holong. Ima jolma na olo mangurupi donganna ima hataridaan ni hamoleatonna tu debata. Lapatan na gudang do saunari amanginang molo dilehon tudonganna molo diurupi donganna pitor di paburnang-burnang pitor di dok jela pitor di pabuah-buah tu halak aha nari patupana di dok ma ngahulehon songonon ngahu patu pabe songonon jok dorupani ta etong-etong aha nang talehon tu akka dongata alani amanginang molo songoni dope konsep di bagasan parnguluata molo songoni dope cara ditiki marsileoleon hita
Dina tapatupa jala ta urupi dongata dang adong ipolani ulaun na sia-sia doi. Terumubi ma molo ta urupi dongata talehon sesuatu tu dongata alai tabai hinilahu menindas mangaleai tumakon ma dang talehon dang taulahon dang taurupi anggo holan lau mangaleai nasida. Alai tabahin ma amanginang aka holong di aka pangurupyot tai silehol-lehot tai ditiki hita mangalihon manang mangurupi gabe patuturu dirit tamai merendahkan hati jala nataulahoni gabe pujian di debata ima na sasitongna na perpudi di hita saluhuna amanami dohot inanami songon dia do halak nomor siurupan di bagasan holong didokon di ayat 14 dohot ayat 15 anggo saunari ditomu-tomu na lobi na dihamuma na hurang dinasida asa ditomu-tomu na hurang asa ditomu-tomu nang nalobi na dinasida na hurang dihamu asa gabidos hobar tu na tersurat si peop na gudang dang marlobi-lobi jala si peop na utik dang hurangan. Konsep marsiurupan na diajarhon diturpukon ima mangajarhon hita amanginang patupahon pangurupion tu dongata ikon boy manasida gabe pangurupi nang tu halak na asing ima tujuanna ima tangyangta molo ta urupi dongata ikon boy mamusa ibana mangurupi halak na asing unang behita na diurupi unang beta igil hita asa diurupi manang unang beta igil balosna alai gabe pangrupi matong nasida tu aka na asing jala konsep mangurupi ikon pos rohana dang gabe marpogos ibana dang gabe marpogos hita molo ta urupi dongata alai justru martaba-taba do pasu-pasu natajalo sian tu hatai ikon porsea do hita disi amanginang alani marhite turpukon taida jala dipakulingi mahita saluhuna songon panosohon ni si Paulus tuhuria Korintus jala disosohon manang tuhita saluhuna amanginang asa mangulu maholong na marsiurupan di tongah-tongah ta didokon di Galatia onom ayat 2 marsiurupan mahamu mamorsan na dodoki aido dalan mangaradoti patikna da molo nang tarajumi hita si iton Kristus dang tama hita molo so paula dang taboto halak na di bagasan hapogoson paula dang taboto akan amasa di akadongata ikon peduli do hita ikon taingot do amanginang hita songon gambaran ni pamatang ni Kristus dus doi songon pamatang ni Kristus molo hasitan sebagai pamatang molo anggota na adong di pamatang taon ditiki hasitan isarana tangatta doho donang si malolong tatangis hasitan dohot makilalahon songoni manang saluhut akan naporsea ikon manian sa pakilalaan hita unang maadong na las rohana di bagasan parukilon ni donganna manang istilah sonari di dokon SMS senang melihat orang susah susah melihat orang senang tapadau ma pangalaho si songonisian hita alai dina marsiado dina mangalului akan narikot di ngolutta di pardagingota unang mahita gabe marsirapusan unang mahita gabe marsitobisan marsigulut bersaing secara tidak sehat alai naing mahita dos rohata marsiurupan dos rohata masih holongan ido jamita na dipasahat tuhita
asa terjalin jala terjadi keadilan di tengah-tengah ni portibion. Taulahon ma amanginang ulaun para sini rohani. Na pasti dang dos dilihon tuhat tatu hita basa-basa. Dang dos saluhut aka pasu-pasu na jinalo ni jolmai. Marasing do aka natajalo. Marasing bedo aka basa-basa natajalo. Alay di aka parasingani amanginang tapak keme lau pasikopon holong ta, songon holong ni Kristus tuhita saluhuna. Ikon tapak kema aka parasingan na adong dihita, laho pasikopon holong ni Kristus nang humokop hita. Didokon di Matius 25 ayat 40. Nasa natabahin tu akka na metmet, tu akka na pugos, tu akka na sumardiha-diha, tu akka danak na sumarama, na sumarina, na mambahin tu debatado hita disi. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat itu Tuhan hosombahon hami Tuhan. Nunga dipakulingi hatami hami Tuhan. Asa mangulu hami di bagasan holong na tulus. Holong na marsiurupan. Siala nunga jumolo hami majalo holong na siyan Tuhani. Dileon ho Tuhami hanguluan si saleling nililing na. Mau liate ma Tuhan. Atong pakke mahami tutu ale Tuhan. Gabe ula-ulam di tonga-tonga ni portibion. Pasahaton holong nang lilihonmu di tonga-tonga ni ngulun nami. Tuhan mau liate ma disombaw na hami tuho. Pasu-pasu ma Tuhan hatami. Asa gabi bohal di bagasan parnguluan nami. Pasu-pasu ma Tuhan nang saluhut hami. Saluhut ruas ni huriam di bagasan tikyon Tuhan. Ramo ti dongani. Jalahoma na mangalehon akalas ni roha di bagasan parnguluan nami. Tuhan hutangnya kon hami do saluhut akar ruas ni huriam na di bagasan aka parsahiton terlumobi na menjalani isolasi baik isolasi di bagas nasida doho di rumah sakit pe Tuhan. Ali Tuhan pasu-pasu manasida saluhuna lehon hai pason lehon hama malum pasu-pasu aka saluhut si panganon si inumon dohot aka obat na dikonsumsi. Asa gabi haroroan ni hahipason nang haroroan ni kesembuhan tu bagasan pamatangna. Tuhan hupasat hai mangulu nami holan tu tangadmu na badiay. Ramoti hami dohot saluhut ruas ni huriami. Dang huboto hami Tuhan ahanama sa tujulan nari. Alay na pos dorohan nami Tuhan. Molo mardongaton ho hami. Tiur jala dinggandu saluhut laka nami. Jala pargogoanmu hami Tuhan. Madalani ari-ari ningulu nami. Asima roham Tuhan, jalo matang yang namion. Hurajumi hami halak pardosa dohami. Jumolo urasi hami Tuhan sian hadosa nami. Salam talup hami madapot pasu-pasu na sian hoy. Mga sahon Kristus Jesus, tangihon mapangiduan nami. Amin. Marede hita sian nomor 716 ayat 1 telu. Inama molusan dok moluo
masa tahe Boan sinonang tuna holomi Asa margogo muse Bahen mau Orhiteanmu Pasu-pasu mabarmai Ale Tuhanku patupamaan Bain pasu-pasu tudangan sude Ingkang Tuhan sude songon binana Tuhan Ingot urupi luhut nagale Yabe parholong mahon Bahen mau Pariteanmu Pasu-pasu mabarmai Ale Tuhanku patupamaan Bain pasu-pasu tudangan sude Martangyang mahita di bata manami para sirohana sumurung hodo mualni pasu-pasu di hami mangalopi tanga dohami di bagasa tikion dinauk takas hutangi hokami hatam nagabe hanguluan nami nunga hupuji hupasangap pami ho Tuhan marhite de nami tangiang nami hu mangido hami tua dopamu saya tangi ho tangiang nami jalo mapar sebon nami di bagasan asido tolongi roham di papos rohanami Tuhan marhite hatam asalam margugu hami mangadu pihak kana masa di tonga-tonga ni ngulu namion jala samar lapatang ngulu nami songo si utoko Tuhan vali bagasa tikion gomos do pasahaton nami tua dopamu ngulu nami ganuk marsada-sada asaho namar mahani hami majuluani hami dia kaulaon nang si pikiran nami mangaramoti daging nang todde nami sariho nak kanarik koti di hami Tuhan jala patuk gugu nami mangulahon na hobar tulomo ni roham paluas mangulu nami gabe pasu-pasu dada holat tu diri nami alai dohok matu na humalia kami debataman nami para sirohana sumurung ramoti sude akaruas ni huriam dia kaulaon di tonga-tonga ni keluarga manang di dia petahena sida mulutu ngadong kana maruk kilalanya kapar sahiton ho nama daoni ho Tuhan nama ngaleopos ni roha do gugu talumobi di bagasa tikion torop siat tonga-tonga ni ruas ni huriam na mengalami pemulihan marhiti na isolasi mandiri di tonga-tonga ni bagas nabi nang na di rumah sakit pe herbakot tangamu na badiai Tuhan papos rohan nami pabuatuk doho patudu kabalagaomu di ngolu nami ramoti pargugui papos rohani sudia karuas ni huriami Tuhan unang luas gale unang luas mabiar unang luas tahutan manang gudoron nasida alai marpakirimot tuhoma Tuhan pasu-pasu saludak kaubat si panganon soni nang kasemangat siap tonga-tonga ni keluarga nang nama kaholongi nasida pe utangnya ko kami ronang tua dopamu akaruas ni huriam dia kaulaon na di tonga-tonga ni kegiatan na berbatas nuaik Tuhan ho mana mengajari hami mangaleo bisuk dohut gugu di hami juluani hami dia kaulaon na si pikiran nami Tuhan unang luas hami marmara pos doran nami Tuhan nasal pudo hamaolon na hubulus hami nuaik Tuhan
Dangadong na sotar patu pahodi ngulu nami. Martang yang dohami tu adopamu. Dia karuas ni huriam. Nang makilalah denggan ni basam. Marhiti aka gajang iumur. Lot aka pasu-pasu nang jinalo nasida. Ajari nasida madok mau lihate. Jalalam marbuhal-buhal mapasu-pasu jalo nasida Tuhan. Soni nang akayan ako nami. Napatuluso na parsikolan tuaka na tumibo. Na memasuki SMA, SMP, mahasiswa. Ho Tuhan na mangajari. Manang mga leo na kadala Tuhan. Marukil. Jala. Marsitutudu akan atau oras nuaing. Lau makubesi. Parborhak niya kaya nakon nasida. Manguruti ka parsikolanay. Ho ma Tuhan napaturehon. Ho napatuluson. Napatuduo na kadala na sabuy sikop nasida Tuhan. Boy lasrohan nasida manguruti ka parsikolani. Debatama nami para sirohan na sumurung. Pasu-pasu mananga kapakubasio di tonga-tonga ni huriam. Na berbatas nuaing. Pergugui jalaramoti hami saluhutna. Tuhoro hupakonggopok kami saluhutna. Aka uluan ni huriam. Sian ipurus kepala departemen akapareses. Na manguluhur resot. Nang huria marsada-sada. Soni nang akampakubasi daka lembaga. Tuho mau pasatami Tuhan. Asa margogo nasida mangula kolonna. Mga sahon asin ni rohami. Soni nang parhubas ni bang sonami Tuhan. Sian pusat sahatuaka daerah-daerah. Ho na mga lebisu doa pistaran. Anggiat takas na sida marhabira tuho. Mangulak kaulau ni Tuhan. Atong sahadiho mangulu nami. Molo peneng paujungon nami partangyangon nami di Budarion. Dang maruju ngasi doho tolongi roham siang ulu nami. Sahatu tangamu medang nato di nami. Sesadosa nami Tuhan hola di bagasa Yesus Kristus. Martangnya kami marsobah tuadopamu nabadiai. Amin. Marede mahita sian nomor 210 sia. Tatutu uma partang yang ngata tatangnya kuma peliata tu debata. Ale debata amanami na di bono gijang hodo haroroani saluhut silehol na dinggan doho na salibasan na maliutus. Hu pasat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalomay gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu parhasiang hami pilihanon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam. Doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rakmahita mangidohon di tangiang alia manami. Alia manami na di monagijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomo ni roham di banotongaon songon na di monagijang. Lehon matu hami sadaron hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodona puna harajaon. Dohot haguguon. Rodia sangapon saliling nililing na. Amin. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsoran iton di perbadia ma. Namandungan hita saluhuna. Amin.
Amin. Amin. Amin. Horas madihita sa luhut na.